Oh, puno. Oh, sige. Punuin. Sige. Kailangan sumunod kayo. Bilis. Ano? Bilis. Wala ka. Bilis, bilisan nyo. Okay, bilis. Be, wag itapon. Yan, bilis. Wala. Bilisan niya, bilis. Ay, gwapo. Titignan mo ah. Bilis, bilisan niyo, mapupuno na. Dali, mapupuno niyo na, mapupuno niyo na. Dali, mapupuno niyo na. Dali, ay, dali, mapupuno na. Ito sa akin nakabidyo eh. Dali, mapupuno na be. Dalian niyo. Ay, wala kayo sa kalabi. Bilis, Jillian, hawakan mo yung baso mo. Bilisan niyo, mapupuno na. Dali. Bakit? Oh, very hurt. Dali. Teka be, ay teka be. Hindi ko alam kasi operation mi. Talo sila. Dalian niyo, konti na lang. Naku, yung mag-ina, terno pa. Dali. Dali. Konti na lang. Yay! Woo! Yay! Terno pa yung mag-ina ng damitan. Yan, dami na. Bilis! Ipasa nyo na yung tubig agad! Pasa nyo na agad! Pasa nyo na agad! Dali! Wow. The winner is... Yay! Oh, we're the winner. Oh, Winner! Yay! Konti na lang, konti na lang, konti na lang! Konti na lang! O, pila lang, pila kayo. Pila yung nanalo lang ha, yung nanalo lang. Yung nanalo lang, yung nanalo lang. Okay? Okay lang? Oo. Okay lang? Guilty. Talo sila. Bebe. Kasi, meron ka na, di ba? Okay. Oy, Brian, halika dito. Ikaw kasi nanalo ka? Oo. Is that all of them? All? Very good. Mamaya pa, nauna pa kayo sa nagpapaano ah. Maligo muna kayo doon.